Бисмиллахир-рахманир-рахим. Веза-сийлахь волчу Дала шен Къуръан чохь хьахийна йишин доьналла, мел доьналла долуш йиша. Ваша а хьахийна Дала, мел тешаме, мел чӀогӀа накъост ву иза. Йишин хьокъехь аьлла Дала Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت لأخته قصيه. Нанас, Муса-пайхамаран йише, элира: «ТӀаьхьаяла цунна гӀуллакхана», — аьлла, йишига элира. Вешин хьокъехь элира Дала, Муса-пайхамар воккха хилча юха: قال سنشد عضدك بأخيك. Хьан вешица хьан ваша хьох дӀа а тоьхна, хьо чӀагӀвийр ву ша. СубхьаналлахӀ.